Kito ni kan sudah lamo, Kak, bekawan, Kak. Yo. Aku tuh, Kak, sebenarnyo galak samo Kakak. Kakak galak dak jadi pacar aku, Kak? Hah? Serius? Kak, jadi galak kan jadi pacar aku? Cal, aku tuh dak galak samo kau, Cal. Karno Karno apo, Kak? Karno aku ni terlalu baik untuk Kakak? Bukan. Karno aku ni bukan tipe cewek Kakak? Bukan itu. Karno aku ni miskin, Kak, eh? Bukan itu jugo. Karno apo, Kak? Karno apo? Penasaran aku ni. Aku tuh dak galak samo kau, Cal. Karno